atua le langi mane na langi o oe lava o le atua totasi. Whawhitai tene. Whawhitai lo atua. Whawhitai Yesu. Whawhitai amakuia. Ono lo lava suafa. Yesu. Mato vi ina lea. Amen. Amen. Mais tau la pati. Ia tato la Sentasi lea o mai mata o tono so seka esia fa pentimoso. Ole tu fatasi o tato lo teo. Ma ia tu numa le pulera le mero ene no fare le tua tato mana onga. A fai o ia isa mana onga. Tau lava ilo tato malo fato tua. E tali mai ale tua. Bene tali mai nei po tai au. Ia e tali tonu. E tali mai lava le tua. Maua lava noa fai ona e tu uai no fo. E lala mai mai ina ia tato si tia fatasi no mana onga e lua le mawhara i le tua. Ina ia whamama venga ia te oe ne nei tai au. O se mea fo i lo wanga i mai. E ne ai lava se mea i tasi e whai na taha i le tua. Mama lo wamanoa. Ia saisaia mea whaalakelave i o mātou o ranga. Ia saisaia mea e le mai lau fio i o mātou o ranga
O mea umofoi o te talaina I lalo nei, e te talaina I lunga le langi. Ia te tala mai le loto matala, te tala mai le file ruo, te tala mai le whaatua tele mātou te tai tonu mai I le atua, ia oe to tasi, ai leo o tangata. Te tala mai lau whaamanononga, vi ia oe te mā, vi ia oe te mā, vi ia oe te mā. Whaafitawa, whaamanononga. Vi ia oe te mā, vi ia oe te mā. Whaafitai lau whaamanononga. Whaafitai le mano le toto ke riso. Ia e hangana nei, ia mātua I whānau, ia e hangana nei I e lo whai tofi te tonu o le mātua e ka le sia. Ia e hangana nei I e lo ngā lue I le rangi ina o vi ina. Ia e hangana nei I e lo ngā lue I le hawa ina o lau upi te tonu o sena te tasi o le a o ngā susa. Ia e hangana nei si anganga. O lo ngā ngana pēa mō oe ma lo whina ngana. Ina ia whaaua ina pēa, whaatupu tene ina pēa, me nau I a te oe. O le mātou te talo lea te mā, tuina atu pēa I o ruma, le mana onga lo mātou ne e kare sia. Ina ia auina mai e oe, o le e loa mea nilo, o le sila sila le loto tangata, o se e whai ma leo leo mamoe, o le nei e kare sia. Ina ia taitaina pēa I mātou I o manuia. Taitaina pēa I mātou le whaolatanga tele, wa uma o ne e saunia. Ina ia taitaina pēa I mātou I le ora I whaawau. Ia mātou taitonu, wa uma o na e tāpena ina o ia. Ia mātou taitonu, wa uma o na e saunia o ia. Mō au ngā ruenga, mō au whiau, mātou te whaafetai ai tele le atua. I lo amana ia ina o le ne e ka le sia. Ina ia mātou tuku pēa whale anganga. Ma mātou tu mawai pēa lau whaamutanga. Ia maua runga ai sovi ina. Ona o Yesu. Au mai sau taulanga pati e vi ia o Yesu. A tātou wai o lau. O te wala wina sunga te apono mo tātou la whonga le reita e āka mormore. O su mes tātou mese.
mo tātou. Glory. Praise God. O whinangalo le atua. E ai teini e whanata ai o na whaamana ina mawhawhau tātu. Ai o se mea pito sili o na mana o mia ina i o tātou soifua o tātou ora. Sa ole sura koe whi auma. Sa la no mai ama o na tina e a te risa. E tu sa ana tō whinga e nea sa. Toi titia o whai e wha mone lava. E leo whai. Glory. Ai ole le mana alai. Amen. Ina nei a bea o tangata e tūra i atu e mai I. Ma se mea e wha vai loto ai se tasi. Praise Ma mone God. ate ma whaina mere me se koe. Hallelujah. Ia, o lo inoa. O lo ina mangeo no toa. O a ule o fusia li ila lo whaina tō tupe tatu e ka nisia. Ma ue ne sila whina ni tanata whata maa neki. E to o sifuru ma whanau. Fitu tama. Tōru teine. O lo mato au maua I nei o no se tūwanga sa tama whai sa I ni manuia. O tina me tai o wala wina I tina, e le atua le tina. Ia o te whaafitai a lawa uia. O na a ta whaataua nau e tātou e whina ngalo le atua e lana whaamano ronga. I ona tangata. Ai o te whaafitai. Nea manoa ua maua fo'i ua mātou iai nei nu. Ia, ele I mai loa, e o mai nei. Pau lawa le mea na o mai e o sa I manuia o na sa iai se tase whanau na au mau nei. O se whaaktaila le atua ona se a manoa ua o mauaina le nei tārau. A whaila e watu se tāla ko se upu ai le whitau I manau whaakonga. Ia, le atua na te whaamangana mai, ma le atua fōi maro ngā nganga. Na te whaamana manganga I o tō loto, ma o tō whina ia. O le a o te tālo, ina ia maua e tātou I o tātas. Ai se tūlei atu e upo le atua sa tāpena. Ele le tangata li ia oi ta maa. Ia si o mieina lo nei tangata e le mana o lo tōta ki riso o lo whaunga o te mo mieina. Ngā tia I lalo lo tangata whatau waa a ia niari o ki riso. Ia niari pe o I mea umana. Ia matanga lo tō lo whanau o le ala o se te au sa e to tō ina lo loto no neba iaso. O e te lau maina, o e te whaino ina, o e fo e te whatau maina. Whaamanuia mai koe matu sauninga ne nei tai ao, ona o Yesu. A o tama whai e sa ini se upu whengo fia, tato fia me whengo fia. Ona tasi ai o tō uma. Tato fo e fia me pu. E le mana o mea umi. Ona e lua tūlanga le mana na o mene sa mo ini mea umi lama. O le fia ai ngā o e vera, fia maro. Ai, ina o tama whai pēr I nisi fōi o tama whainga sa o tūlai ai I o whampango o upo le atua. Sa tama whai au mai, ai pētai, sa matuai kumisai, la wala uma whau. Ai, o le tai au le nei, o le a tātou wō, o le a tātou tala noa, le tangata nei o yoku. Tangata nei o yoku, mai le nuku o usa. O yoku fo'i, e to o se fura na whanau. Tōru tene, fitu tama. A tōru e le lei whanau o yoku, o lau whanau te iro i ai. Ai o yoku, o se tangata ua whaamanuia ai atua. O le whai whaato ama. E whai ana la whanau.
E ne ngata ko I lea, o se tangata a me tonu I luma o le silafanga le atua. E le aiso na se se. Le tero teini, ana unga se a wao o se whaiwhea o se tasi whaelo whaamanosi. I le tusi lea o yopu. O le upu lava e la unga I lea tangata o yopu o le tangata o le onusai. O le onusai. Ta iai se taso tina, whanata wina, onusai oe. Ia, sa, kama onusai. Kakau lava o onusai. O le onusai. E whanau mai iai le manuia. Whanau mai iai le manuia. O le a suela o tusi maa. O le a tatou mō. I le tusi o yoku. A umi se wha maa losi. Ia o kakau ai. O kinga e ngai when mele. O le a sue mai tatou tusi I le tusi o yoku. Rona mata upu mua mua. Whai upu mua mua. Se io o le tonu. Ona toe whaitau e loa lea o le mata upu lava lea mua mua. Whai upu e ono, se io o ona whai upu e lua sifu mai tō. Ia, e umatu wina atu nisi tusi. Ona, e tatau ona tātou malama nama le lei lava. I le tala lea, I le tangata lea io. E le na o se omusai, na tupu mai I le tala lea io. E le na o foi o se tangata sa pala. E se tangata sa ave ese ina umalawe le atua me umayaia. Ai a tatou whaitau, ona o whamatala ina atu lea, le tala lea I hai upu. Le a tatou whaitau mua mai, le mata upu mua, o lona whai upu mua se I o le tonu. A whai waiai, tatou whaitau ia. Taile nuko o usare tasi tangata, o lona I mua yoku. Na sao le ami o lea tamata ma le ami o tonu. Sa matau foi o ia I lea tua. Ma au ese I le ama. Sa whanau e ia o mana tari e toa fitu. Ma hawhine e toa tonu. Sa ia te ia foi mana o maa mure e fitu afe. Ma ka mele a tonu afe. Ma boki e tasi le afe. Ma a siri whawhine e lima se lau. A tonu au ona e toa tele lawa. Sa sili foi le tamata umalawa sai. Ia, o tarana ia yoku e tusa na mea o whaamante ngai le atua. Si ila whaitau I le whai upo e ono, se io o le whai upo e lua se fuma le tonu. Tato whaitau whaatere ngese ai, ona e mana mai lea. Whai upo e ono e o lua se fuma le tonu ia. Ua le tasi aso. Ono mai ai leo a tariko le atua e tutu mai e luma o loa. Na sao foi satani whaatasi mai lato. O whetala I atu I oka I a satani. Ua e sao e mai whea. Una tari mai e leo satani ai oka. Ua whapea mai. Ua o sao na o whea wapamai le laulani. Wa whisao ai. Ua whetala I atu I oka I a satani. E mawhawhau e na o ono yoku. A wā o le aise tase tusa mai le laurani. O le tamata o sawa na mia malana I tonu. O le o matao I le tua. Ma au ese I mele ama. O na tani mai ai leo satani ai yoha. Ua whape mai. Ua matao fua e yoku I le tua. Ua ele so mia ia o pā uia. Malona whale a toa maa lea umai I tūma. Ua e whaamatu I na lea o na nima. Ua e whaatele ina fōi ana manu I whanua. Ai te tai, ia e a apa atu roa au. Ma e talo atu I ana mea uma. Pe late le whaiwhai ai ia te oi I o rabaruma. Ona whetala I atu leo I oa I a satana. Whaota. Wairo lima ana mea uma, tau o ia lava. Aua e te whao o iai leo lima. O nā e se ai leo satani I luma o ioa. Ua ore tasi aso, o nā ai ai lea ma whinu waina o nā tari ma o nā whine le whare o rātou so matua. O nā sao leo le tasi o ona ia ioku. Ua whapea mai, sāsua tia le whanua e hoi.
Sa ai foi a sini fine o la tafa. Ona ve sofi mai leo tamato se epa. Wala to fa wala to fast food o ona i peru. Ua o sawai. Ma o lava to tasi. E ta o mai ai a te ia. Sa e mai. Ole tusina a uma. Una e ana i ane whare, whai tau na mata o koe mua, whai o mua se o le fitu, mata o koe mua, whai o mua se i o i le whai o se furu mai to. O se manatu au tu o le a moa ina mai i le iopu, o lona mata o koe wha se furu mai lua. O iopu le mata o koe wha se furu mai lua, whai o koe mua se i o i le lua. Le asu e tato tusi, tato whai tau whaatasi e lea. Iopu lona mata o koe whaas kua mua, whai o mua, se i o le mua, a whai ua iai, whai tau. O na talia tuai leo iopu ia iopa, ua whaape atu, ua owi loa, e te mawhaia mea uma, e le mawhai foi o na wauia se mea e te whina ngamu iai. Whai mai le tala iopu, te loa e te mawhaia mea uma. E le ai fo e se mea e te whina ngaro e whai e le tau nuku. O te whia tala noa le nei tai au i le winga eso le atua. Ma sa au mai e se te au e whaapea. E pū lea e le atua mea uma. E pū lea lava e le atua o mea uma lava. I lau whai tau e le tusi lea o iopu. Sa iai le amatanga o pōpuanga. Sa iai le o ngā tutongu o pōpuanga. Sa iai fo le unga o pōpuanga. Ia tātou tari tonu. A whaasavali tātou le atua ini pōpuanga. Ia e loa fo e iai fo e lona i unga. A i ule le pōpuanga o lo whea ngai ma tātou. E i ule nei ona ua tātou i loa le atua. Ai a whai e nei ule nei pua ngā o whea ngai ma tātou. E nei ule nei ona ua tātou whaangarohina le atua. I le whioa i atu o whanau le atua i le lana. Sa tofa noa le tangata nei o sa tangi i le atua e ala i a iopu. Sa whaatanga e le atua le alii o le lamurangi. E aku e whai ma whai uma mea uma i a iopu. O le mea la pito siri o na whaina tā. E lo o le awe e sea ma wha umatia ina uma o mea tō tino. Ai o le wha umatia ina o ola o le whanau e toa se furu i le taimi lava e tasi. O no wholoma o ma whau ma liu se tasi o lau whanau. Ka ilo i aipe o ke mawhai o a kau a vea lea ki ngā. Ka ilo fo iai pe mawhai o o koe ana mai i ruma. Ona o le maligo lo tina, samtua whainga tā lava ia te au ona o le maa mawhtanga vāvāra nata. Whātusa atu loa i se tasi o whānau. Ta ilo iai. Ai whioti umata maiti nei toa se furu i le taimi lava e tasi. Ma whawhawla tātou ia o whai whānau. Sea se la mona e te o iai, pe a wala a wina mai se tasi ma au maru watu ia te oi, ma wha pea atu ia te oi. O whioki umalo whanau, e reina sisi ora. O whioki umalo whanau. O le me mua e te mana o ai, e te o, e te waai, e te whia tari tonu. E te mana o te o iai. Ma a whai foi o oere atu ai ngā mātua e iai se tasi o lo whanau, e bele ia oi, o le kanaka mua mai ke rapusu e. Amene? Amene. I le ngā luenga a iopu sa whai mō lana whanau. Teni umanawa e whai e whiawhianga po whawhiawhianga le whanau. E o lava le whanau le ua whai le whawhiawhianga po se aso whanau. Nā tō te celebrate whaatasi ei le aso whanau o lea tangata. Ma a uma, pe whia lava aso po le afo le umi e whai ele nei sauringa. O nā ni whorola i o iopu. Wa mai le manu, fasi, ma osi ele tauranga i luma o le atua e whaamamā ma whaamangano leanga sala o lana whanau.
O lesi leanga luenga a yoku sa fai. Sa tatalo na tuina atu lana whanau i le atua a peitai ua ave eseina umanawa i le atua. I le amatanga o popoanga o yoku sa tupu ai mene wha umatia ina umanawa mea uma o le tino sa ia te ia. Ai wha alongo oi, e le ai masitala na whai. E le ai masitala e tasi na whai sa lena ngana. Sa tūnai, sa eilo na ofu, whapau, tutuina atu bea lona tangata i le atua. Ana whapea o ngao. O te tatumu o te whesiringia ina le atua. Se ave fo'i po o kasi, po o ko o iwa, ai kuu po o kasi. Se ave fo'i ia ai, ai kuu lesi, le ai. Nga ave ese inga umalawa i le atua. O tātou, a tātou malama lama o tātou na tātou o mai le lau langi le nei le lawa lawa. Ma tātou to e fo'i i lena o mai a tātou le lawa lawa, tātou te iloa, whai le tātou tangata, i taimi whape nei. O le amatanga la poponga, ma tutupu wai mea nei. Ano lola ia yoku o nofu nofu, o na una ia. E iai la woi tolu a yoku. E ngoa, ia e li fasa, o so whara, ia ma pirikaki. E lo pirikaki red e ringine kau mawhaikako. Au le ngoa sia. O le mele leila nga whai e la awalii ia. Sa tūnai, ma ngai atu le whare o yoku. E ina ua lato mauatara, i le mele wa tupu mai a yoku. Sa lato tūnai ma o ma atu le pitangisi whaatasi. E le fitu au, le fitu o po, e le ai masinga ngana, le ai se tasi, na whaia se tala, le ai se tasi. Sa nunu, sa le ai mase leo na whaalo ina. Ai ina ua uma le fitu o aso. A mata roa o na tau se tala tamaia. Whaaloa mai o tō. E iai le taimi, e sau e le tangata, a mai se te sosoani a te oe, e le mai le atua. E iai fo le taimi e sau e le tangata e whaamawhana whana i a te oe, e le mai le atua. E iai fo le taimi e sau e le tangata e nao le nofo nofo e ti ngā whaatasi ma oe, e tangi whaatasi ma oe, ona toi tū lora i a tū lai maani, e mai le atua. A se le tangata tātou te o i ai, i taimi whaape nei, e sa e ia ai o tātou manganga, ma hi ulawa ina nene o tātou tangata. Ai ene i anu yoku se tangata, o ana wone to o tōru sa au mai, o mai, whaile whaamarosi ia yoku. Ai lo se whaamarosi le lei. E iai te mea o mai e fo i tangata, ma whesiringia tātou, o le alma fo angarenga whio kira whanga. Kaunga e ka o se, kaunga e ka pala le li, whaako e se le atua. I mawhau whaunga ia whaatangata. O le ngān benga lea, an auto o toru lea sa whai. Sa tauma whai lawa e abatu se tala ia yopu. Ina ia ngangana mai yopu, ilona se, malona le sao, ai mai tau mai oe. E le ai se se a yopu. I le mawhua anga ina tupu mea ia. Na whaatanga i le atua. E iai fo i taimi le tātou sabarina le nei, i le o langa le nei, e tofo ina ai tātou le atua. Pe a tu nai mase whaapita ori o le mea ea, o le a ea ese, o le mea ea, o le a e whaasangatau le atua, o le mea ea, o le a tongi lo solo, o tofonga lana. E loa ai, le au mo i le atua. A whai e o mai, ai e te tari tonu, o lo o iai lava le atua, i to tonu le whaafita ori. Po le a lava le umi, po le a whailona pupu, po le a le mātui ia, ma lona ti ngā, ma le whaingata. A whai, o oe o le tangata o le atua, e te nofo bea i whaafita ori, a e whaatatari. O le o ngā tutongura lei o popua ngā. O le teimi no mai ele awali ia, ma whaitala ia yoku, se kalangoa mai, ka o mai, kalangoa le atua,
Ka'ole Kuo said, you need to confess in order for God to heal you. You need to confess in order for God to heal you. Sometimes there's nothing to confess other than God is still good. There's nothing to confess. So when we go to the wrong person and we are in suffering, we might get some kind of discouragement, but if God is with us, though it might be some kind of discouragement, we will still move forward. We will still wait for God to come and tell us, Ile whamatālanga o le tala, sa iaile talavo o lonai ingoa o e liu. O e liu la, a kong o whesi menga kukuma makamaka mai e liu. Ia yoku, ia maanga woia, o te loa ele mamau, ona o te lo whamatālanga na whaila o likine ia yoku e tamo whaila ba, tau marima se to confess why all this has taken away from him, and to confess his sins while his kids are all dead. So this guy, Eliu, he must have been close by in the Miasa Nufa, Yokumana, wo, Toru Nate. O Eliu la, ole tala wo, e lo se tangata matua. O tau sanga fo e Eliu, e te o se sea, o le afa o tau sanga o ali I mātutua ne, o winga, o koia ina kangaka ne, sa watu la Eliu, mawhainang kalawhapea, o le langa o fia sau, e sa o fefe. Ke le no te whawhenga o sau, o oa o kanavo. Ai a o pā, lo fia kanamoa pia ke oe, I le mea ua tu e le atua I lo loto. Ma ai la tātou, e amai le atua le fsoswani. E amai le fsoswani se se, e amai le fsoswani le nei. O le fsoswani se se, ma le fsoswani le nei. O le whiwhiringa la, e whai a tātou. Po whea la, e whaanoa iai. Po whea foi e te muri iai. O le whiwhiringa tātou. Sau lo e liu sa whai. Whai mai e liu. Ma ai I lunga. Ia e ma ai I lunga. O ai o I lunga. O le atua. O le atua le lunga. Sa whai le whautuanga a e liu iai. Wa o le fia ke le I whamakananga la wali I o mawhai aku I haui. Wa o le fia ai ua ka o mai ai I le ko I lalo o le atua. A tātou whai tau ne le tana lea. O na ilo e lola I e tātou, lava ia I tātou. That there are some that we associate with that is not from God. There are some in our lives that are just passing through that are not from God. And we have to be wise in our ways that we do not let those people hinder our walk. That we do not let those people hinder our walk and our trust and our hope in God. Sa whaile whautuanga a e liu, sa rangona I opu. Ai mai tau mai o le talabo. Se e tutu mai I mua talabo a le midway whaamurumuri. Tu rai mai le talabo ki tama matene a midway whaamurumuri. Ia ba ai. No ngā winga e whiu ia pu whaakari mai o le ana mofa. E le whiu kuhu I lunga. Le a whaina. Ia, sa whaile whamatalanga I opu, e liu ia I opu, e te mawaina I le mata upo tolu se furu malelua se e o mata upo tolu se furu malfitu. Sa whaile tautalanga e liu ia I opu. Uma rofa asanga e liu whaila na tautalanga I roa I opu. Ma lauro lato mata maa lea. Ua lau ele talavo, tangata matutua o tangata e mata maa lea. Le ame mo whai e lea talavo le nei tala. Ona o whautuanga sa lato tuina I le tangata ua matuatinga ina lava. I le taimi e lau ila le nei, ua papala umo le tino yoku, a mata mai lau le tumutumu lo na ulu se pa ia lo na mai. O le nofo wa ti ngā. O le ai wa ti ngā, o le tangi wa ti ngā, o le moe wa ti ngā, o mea uma lava wa ti ngā. Wa makua ki ngā lava. Ai pa o mene loto,
e pa u mai lona lotu o loo lava i le atua. E le whai unga la o pōpua ngā ai opo. Ma, so se whai unga lava o se pōpua ngā o tangata. A le leilo whiwhininga, le leil tangata, pe sa o le tangata te agoi, pe sa o fu ele awara e te tā pena ina ilo tangata i temi e o mai ei whaafitau i o pōpua ngā. A le leil, ma tasi lau loto e tai tonu le atua, e te au ese ma pōpua ngā wa iai manuia. O pōpua ngā fwoi, e lo se mea leanga li e le ai e lo se mea leanga. O pōpua ngā e amai ei i tātou le o sai. E whawa e fwoi tātou i le tatalo. There are some times when we are in suffering, our spiritual eyes cannot see clearly what's ahead of us. And then sometimes, if we keep moving in suffering, we suffer more. But if we suffer and remain still and give our hope to God, although it might be hard, this suffering that we go through, but we will overcome it. One way or the other, we will overcome the suffering. And there is no one under the sun that does not go through suffering. We all go through suffering. When a child dies, we suffer. When somebody we love so much has cancer or has an illness, we suffer. When somebody says things about us and backstabs us, we suffer. When somebody talks about somebody you love, we suffer. So suffering is something that we cannot go away from. O mai pōpua ngā, ia e loa. So se mea lava, e iai lava le atua. E iai le atua tutonu amatanga pōpua ngā, e iai le o ngā tutonu o pōpua ngā, e iai lava le whai unga pōpua ngā. Whaaloa mai la oi, ka mai le tala a yoku i oi, o owi loa, ua o se se, o atua. O whaamaua runga yoku ono o whamatalanga ana wō, e whai le atua ina e wāde e unos. Ele ngata yana wo a olona to orua foi. Amen. Matala tātou tina. Matala. Ina ia tātou fofo tua I mea lelei e lelei ai o tātou to orua. I le nganu wenga le atua. Ati ngā. Ka mai se e pai au, se o sai oi. Ka mai o sai oi. Ia. E kene kaunga ingu wai. Ka kungi le maka. Ia ngofo e la fili. Asa o sai, sama kwa I o sai na vai yo. A le mea o te fia whae loa atu tae au ni, e iai le tua le amatanga, e iai le tua I le o ngā tutonga, e iai fo I le atua I le mawhai. E le mawhai o tātou whaapea I le iai le atua. Now, God is in the beginning of our suffering. He's in the middle, in the midst of it all. And He is also at the ending of our suffering. Amen. So when our suffering comes to an end, it depends on how we dealt with it. It depends on who we went to. And it depends in our heart. Sa whae loa tala I upuma whaatea. Ua owi loa e te mawhaia mea uma. E le mawhai fo'i o na wāwia se mea e te whina ngā iai. E a mai le atua tofta whonga ali e a mai le atua. A mai le atua, ai e te sora ai, e ke sora e kuri loa inga oi. E a mai fo le atua pōpua ngā, e whāwai oi, ina ia a vea oi o se auno mo'i o le atua. Kai mai ko kore pesi. A pei se vai tafi, I whiwhi le mua. E lutia nei I le aso, I le sou. O le olanga nei, ai o te mori maupia, e le nei lava le atua. E le nei lava le atua. O e tale sia, o a lava whaafitauri o mai, tonu, e lutia I o tātou tangata. O a fo I mea o tātou le mawhai, o lo iai le atua, I te tonu o le e kale sia. O lo iai le atua ma oi,
Oro iai fo ele atua whaatasi wao. Amen. A whaina tātou te tari tonu iai. Tari tonu mai e tai tātou le atua i le manuia i le whai unga o tātou popo ngā. O te wala au lia ina atu le tātou au. Me nei tai au. Nā tātou tu lau. A whai wa iai lawa se a mā o le nei whi au ia te oi. I ia le atua. Le a tātou pese mai a pei se vai tawhi o whiwhi le nu. Ma o le atu ina atu le sunga whiwhi au ia iu le whatu o ina o tātou saunina o le tai au o Yesu. Amen. Praise God. Hallelujah. Mata pese whanole tātou au. Tonu ai whakawale kore atua le nei tai au. Tonu tātou te ui ko ngā kero tei. Aia vere upua le atua le nei tai au. Vai malu lo fina ngalo. Se vai e puna i lo lotu. Tua e toa ai no roto. Foi a tua e te vai no sa. Lo por a tua e te vai no ono. Ei no tato farão na tua le neta. Pure a tua mea. God is in control everything. God control everything. Controle tua lo roto nei tai. Tala mo lo fai kuma te loa e o lai oe te o lai o mo lai. Ai oe nei tala mo. Ele se tala mo e ara fai te tala. Tala leo ma. Alo tala mo e ara fa foki le mi inga i atu. Ai sea. The young people is looking for God. Ole tala mo e control le tua lo roto. Na te va tua mele lei whana. Na te va tua mele lei na uso. Ata i le tua le tai au na no. Ele lei o tua. Ane le sia e ai o pao le tai au. Ese ai mi kore tua. Ito kore nato le tua fatura me le tina le mata. Ai o se mena kusia le na boka. Leo kagani le korona. Leo kamo vime le kupinga la te nawe. Ke papel te siamo kula o maitina. Aka i oi le nana le nana le tua tato te sa roto ai. So se me le nana le tua. E iai moro le sa roto. Aka roto tato. Pama wio le tua le kupinga. Pama wio le tua le pai kue pai. Ake tau tato pai. Aka nau le tua le nei tai.